La pièce était remplie de cadeaux soigneusement emballés, de lumière chaleureuse et de sourires prudents. Bella ne se sentait pas vraiment à l'aise. Elle n'avait jamais aimé les anniversaires, encore moins être le centre de l'attention. Mais les Cullen étaient là, parfaits, immortels, bienveillants. Alice tournoyait autour d'elle avec enthousiasme. Carlis les Esmes souriait depuis la table. Emmett plaisantait. Rosalie, comme toujours, observait à distance. Edward lui tenait la main. Et Jasper essayait de sourire. Tout s'effondra à cause d'une goutte de sang. Une simple coupure en ouvrant une enveloppe. Une ligne rouge sur la peau de Bella. Et une seconde plus tard, Jasper n'était plus lui-même. Ce fut instantané. Un grondement, un saut, un éclat de mouvement. Bella tomba en arrière. Un vase se brisa. Jasper l'atteignit. Pas assez pour la tuer, mais assez pour la mordre. Le cri de Bella secoua la maison. Un mélange de douleur et de feu. Edward l'arracha de force, faisant trembler les murs. Rosalie retint Jasper. Alice criait. Carlis la courut, mais Bella brûlait déjà, et le sang coulait à flots. Trop. Beaucoup trop. Edward tomba à genoux. Ses mains tremblaient. Non, Carlis le regarda, les yeux brisés. Si tu ne le fais pas maintenant, elle mourra. Edward la serra contre lui. Bella haletait. Le venin de Jasper courait déjà dans ses veines. Mais la blessure était profonde. Le sang, trop abondant. Elle ne pouvait attendre la transformation naturelle. Il fallait l'accélérer. « Pardonne-moi, » murmura Edward, et avec une douleur indescriptible, il planta ses crocs dans le cou de Bella, pour la sauver. Le feu n'attendit pas. C'était comme tomber dans une mer bouillante. L'obscurité devint de la lave. Bella hurla. Pendant des heures, des jours. Quand elle se réveilla, elle n'était plus la même pas proche de ce qu'elle avait rêvé. Ses yeux étaient rouge sang. Ses sens explosaient. Elle pouvait entendre la poussière tomber, sentir la brise entre les livres, entendre le cœur d'Edward, même s'il ne battait plus. Et la soif. La soif était tout. Un besoin absolu, un vide dans la gorge, une faim sans nom. Alice était à ses côtés. Tu es en sécurité. Bella porta les mains à son visage. Qu'est-ce que je suis? Edward apparut alors. Il ne souriait pas. Il ne parlait pas. Il s'agenouilla simplement devant elle. Tu es à moi. Mais plus que ça, tu es encore toi. Et c'est ce qui fit le plus mal. Car Bella savait qu'elle n'était plus la même. Et Edward non plus. La culpabilité tomba sur tous. Emmett, les sourcils froncés. Esme, plus protectrice que jamais. Rosalie, silencieuse, comme si elle avait toujours su que cela arriverait. Et Jasper disparut. Il quitta la maison, sans un mot, sans pardon, parce qu'il ne croyait pas le mériter. La transformation ne fut pas comme dans Révélation. Elle ne fut pas douce. Bella se débattit, cria, courut dans la forêt, tua 2 cerfs, puis un puma. Et pourtant, la soif persistait. Edward devint son encre, et en même temps sa punition, car c'était sa fête, son frère, sa décision. Puis les loups arrivèrent. Jacob n'eut pas besoin de confirmation. La nouvelle se répandit à la push comme un feu de forêt. Une humaine avait été transformée, à Forks, sur leur territoire par les Cullen. Sam se présenta à la lisière de la forêt, accompagné de Paul et Ambry, yeux enflammés, mâchoires serrées. Edward les affronta, Bella aussi, avec des yeux encore carmins, mais une volonté ferme. Ils ne m'ont pas transformé par choix. C'était pour éviter ma mort. Sam ne bougea pas. Le traité a été brisé. La raison importe peu. Jacob, sans se transformer, fit un pas en avant. Si ça importe. Tous se retournèrent. Ils la regardaient, ils la voyaient, et ils ne voyaient pas un monstre. Ils voyaient Bella. Changée, oui, mais encore elle. Nous ne devrions pas nous battre, pas pour quelque chose qu'on ne pouvait empêcher. Mais la tension était une corde prête à rompre. Un mot de plus, une erreur, et une guerre pouvait commencer. Bella recula dans la forêt. Seule, blessée, immortelle. Et pendant que les Cullen débattaient entre diplomatie et défense, pendant que les Killed votaient sur le sort du traité, pendant que Jasper errait au Canada, tourmentée, Bella tentait de découvrir qui elle était. Pas seulement ce qu'elle était. Car la nouveau-née brûlait de l'intérieur. La soif la contrôlait. La culpabilité la hantait. Et l'amour qu'elle croyait éternel, faisait maintenant plus mal que n'importe quel feu. Les semaines passèrent et Forks cessa de respirer. Pas à cause de la pluie ni de l'hiver, mais à cause de la peur. Les Cullen ne chassaient plus dans la région. Les loups patrouillaient la forêt comme des gardiens armés, prêts à attaquer. Et Bella ne savait pas si elle avait encore sa place. La soif était devenue son ombre.
Elle savait mieux la contrôler, oui, mais elle ne disparaissait pas. Chaque fois que Charlie appelait, demandant des nouvelles de son traitement, elle pleurait en silence. Elle ne pouvait pas rentrer à la maison. Elle ne pouvait pas le prendre dans ses bras. Et le pire, c'était que parfois, dans ses rêves, car ses souvenirs rêvaient encore pour elle, elle le voyait saigner, et elle, boire. Edward essayait de la réconforter, mais lui aussi était brisé. « Je me suis détesté de ne pas avoir pu l'empêcher, lui dit-il une nuit, de t'avoir emmené là-bas. » Bella le regarda. « Et maintenant ? Maintenant, je me déteste de t'aimer tellement que j'ai préféré te voir transformée que morte. » Elle ne sut que dire, parce qu'elle ressentait la même chose. Les Cullen se réunirent avec les loups à la frontière. Carlyle avec des mots justes, Esmem avec une voix chaleureuse, Edward avec un regard ferme. Jacob était là aussi, et pour la première fois, Sam le laissa parler. « J'ai vu Bella. Elle n'est plus humaine, lui rappela Paul. « Non, mais elle reste elle-même. » Silence. Jacob regarda Sam. « Si on ne peut pas voir ça, alors on ne protège plus les gens. On défend juste des frontières. » Sam inspira profondément et dit quelque chose que Bella n'oublierait jamais. Une erreur n'est pas une guerre, mais un pas de plus, et il n'y aura plus de retour possible. Bella n'assista pas à cette réunion, mais elle alla dans la forêt ensuite, et Jacob l'attendait. Pas comme avant, pas avec désir, mais avec respect et douleur. « Tu as l'air différente, dit-il. » Elle sourit sans montrer les crocs. « Je me sens différente. Mais tu fais encore de mauvaises blagues quand tu es nerveuse. » Bella baissa la tête. « Merci de ne pas me détester. » Jacob la regarda dans les yeux. « Je ne peux pas haïr quelqu'un qui s'est autant battu pour rester en vie, même si elle n'en a plus l'air. » Le traité ne fut pas rompu, mais il fut marqué. Un incident, une exception, un avertissement. Et à partir de là, les Cullen marchèrent avec plus de prudence. Jasper revint, un soir en silence. Il entra dans la pièce sans se faire annoncer, sans lever les yeux. « Où est-elle » demanda-t-il. Edward le conduisit à la clairière. Là, Bella l'attendait, avec un regard serein, sans colère, sans peur. Avec une seule question. « Penses-tu qu'un jour, on pourra se pardonner » Jasper ne répondit pas. Il s'agenouilla simplement, pas par soumission, mais parce qu'il ne trouvait pas les mots. Et Bella s'agenouilla aussi, et elle le prit dans ses bras. Et même s'ils ne pleurèrent pas, toute la forêt sembla retenir son souffle pour que ce moment dure un peu plus longtemps. Les jours recommencèrent à s'écouler. Bella apprit. Elle chassait avec Rosalie, liait avec Esmem, s'entraînait avec Emmett, et avec Edward, elle réapprit à aimer, d'une manière différente, moins humaine, plus complexe, mais tout aussi réelle. Et un soir, regardant la lune depuis le sommet de la falaise, Bella le sut. « Je ne suis pas ce que je devais être, ni ce dont je rêvais. » Edward lui prit la main. « Tu es ce que tu as choisi d'être quand tu as choisi de rester. » Et cela dans un monde de soif, de danger et d'éternité était suffisant. Parce que Bella n'a pas seulement survécu, elle est renaît, et pas comme un monstre, mais comme quelqu'un capable de regarder dans l'obscurité et de choisir de ne pas se laisser dévorer. Et ainsi, dans l'endroit même où elle avait failli mourir d'une morsure, Bella trouva la paix, dans sa nouvelle peau, dans ses erreurs et dans sa seconde chance.